Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size yeni bir ürün daha tanıtma aşamasına geldik kamp için. Elimden geldiği kadar da sizlere bir şey tanıtmaya çalışıyorum. İşte malum iş dünyası, bir de vakit bulamadığımdan ötürü. Bugün size Nurgaz'ın orman şöminesini tanıtacağım arkadaşlar. 3 gün önce Surat Kargo'dan sipariş vermiştim. Trendyol aracılığıyla. Şimdi artık kutu açılımını yapalım. Şu orta boy şöminesi gayet ideal. Şöyle bir şömine çıkıyor. Bu şöminenin asıl amacı arkadaşlar 1,5 milim dayanıklı sacdan oluşuyor. Gördüğünüz gibi şöyle orman figürlü. Nurgaz'ın ürünüdür. Kampta ateşinizi eğlenceli de hale getirecek. Artı çevrenize karşı da yaydığı bu orman figürleri, ışık saçması da daha güzel bir hale getirecek. Bunun ikinci bir amacı da üstünde çay da herhangi bir şey de ya da barbekü koyup da mangal gibi bir şey de kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir ürün. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz bu ürünlerin daha çok gelmesini sağlayacaksınız. Teşekkür ederim.